Eenzege Lëtzebuerger, deem et esou geet. Kuerzlech gouf e Lëtzebuerger Dokter, Spezialist an der Kriibsforschung, ofgeleent, fir hei bei der Forschung an engem Projet matzemaachen, och mat dem Argument, hie wier iwwerqualifizéiert. A wat fir engem Land liewe mer eigentlech? Dat huet och emol musse gesot ginn, ofgesinn dovun, dass, wann een de Jérôme Lulling diskriminéiert, wëll et de klengen Neveu vum Astrid Lulling ass, dass dat eppes ass, wat mer am Krich erlieft hu bei den Nazien, nämlech Sippenhaft. An ech mengen, esou Methoden, déi sollen ofgeleent ginn, an dofir wollt ech dat och emol eng Kéier kloerstellen. D'Madame Astrid Lulling empfänkt reegelméisseg Visiteursgruppen am Europaparlament zu Bréissel oder zu Stroossbuerg. Wann och Dir eemol mat Ärem Veräin, Ärer Amicale oder Ärer Associatioun d'Europaparlament wëllt besiche kommen, zéckt net fir d'Madame Lulling ze kontaktéieren. Op hirer Internetsäit astridlulling.lu fannt Dir hir Kontaktadresse oder direkt iwwer Telefon zu Schëffleng um 54 82 56.